Coronavirus, mba'éichapa ikatu ñañeñangareko. Py'ỹi jajohýi porã va'erã ñande po, ñane kuãpa'ũ ha pyapẽ, havõ ha ýre. Aníke jajopopyhy térã ñañohetũ. Naiporãi jaha tapicha hetahápe. Ñande ru'u térã ñane atĩata jave tekotevẽ ñamo'ã ñande juru ñane jyvangápe térã tĩ'aópe, aníke japoko ñande resa, ñane tĩ ha ñande juru jajohéi porã mboyve ñande po. Aníke jakaru tapicha hetahápe peteĩ tembipurumírente. Ko'ág̃a peteĩteĩ jareko arã ñande terere ha aníke ñaikuave'ẽ mavavépe. Py'ỹi ñamopotĩ va'erã ñande róga ha umi mba'e ñande térã ambuéva opoko va'ekue. Pe iñakãnundu, hu'u, ipytuhẽ asy ha ijuku'áva nosẽi va'erã hógagui, ndohói va'erã omba'apo térã mbo'ehaópe. Coronavirus ndaha'éi vyrorei, eñeñangarekóke, natekotevẽirõ anínte resẽ nde rógagui.